Kana gini no komen bisa tinggi dan aku nanti ni. Pura bwtharjak kami sajalah. Borok tinjon ata tu kona ni thang nai rok ka tinjon angka bor aro tu kolai tong khapu baklai lai bor aro garing botong khwa garing sagani baklai lai tu kolai botong khapu angka tu kui tong mai ya gola tabo ani busang kha ko bin babu ni phun talang jak tong wa dino bin logi wo gangke ani busani phuno tabo tak tai kaisa bini dol kol phai kya hanta ani busani phuno angka borok phun receive khalai lai nung borok angka sing tu kolai tongo hanai tabo borok tinjona tukui tongmani bisingo tabo kwnui ta khoroksa hingkai nahana hini thangka te khoroksa no ta tabo ani bwsa bai o Jeshwel hingkai borok tukulai tongkha ta borok tinjona ni bising tukui tongmao kaisa nahana thangka borok tai kwnui ta Jeshwel bai ani bwsa hingka ta tukulai tonglaiman borok aro hingka bwse borok a Jeshwel hinbu nin bangla saka karoi ano tui par khai di hinbu ani bwsa no ta hingkai bangla saka kasawoi par khai di hingkai ani bwsa bo kar khapu hingga karoi odek jora kutugo sogui tongi lekhepu borok hingga an bwsa hingkapu ang tui maliya ni hingkapu an bwsa hingga se tui maya ni hingba kunungya ni hingbo ta Jeshwel hingga ta si hingga kunungya ni bo samani hingga se kutugo thangte him thangte borok bora kutugo sogui kya hingka je yakung khuruk sang an bwsa ba kwnui se kuluklai thangkapu aro wo tuiyo kwnui se kuluklai thangka hingga an bwsa bo kulukha Jeshwel bo kuluk tongkhapu hingga an bwsa hingga tui bising tui phaiye boyang theno sokpai khapu hingga theno sokpai manile bora Jeshwel no aro kuluk tongmani bono bo naisigi nai nuhuliya ta ani bwsake hingga aro boro a Jeshwel no kuluk tongmani mungko banchi rinani hini boro pai rok naphanya rok hini phaikhapu borok tabo bo kaisang tongta Jeshwel khe borok kwnui wngkha ta tei khoroksa kai to o phun phaiye naphanya hini phaijak bini dol no hingga bo tabo saichung pala mayangoi kiriwoi bamang simang tongkha bono kuluk tongma nugui bo paich nahana hini yang mura saka kasi phekepu hingga paich bo nahakapu hingga paich bo nahana thangman je nusu nukliya po tui himi se bugleng tongsipo bo paich naphanya Sumong tisaja kumpui academy wo rungsrungngai class 8 o pori tongnai Jeshwel Debbarma no bwtharjak na tuyada kwlwgwi thwikha amono rwgwi bini nukhungni buma bwphachong bo thwimani pukhirwo thangwi naikha borok bongni bwswla bahai khe thwiman o pukhirwo kwlwgwi tai borokni koksilsamung je bongni bwswjwla Jeshwel Debbarma no bwthari se o pukhiri khiklai rwkhana hwnwi ayango Jeshwel Debbarma ni bondhu friend chongni nukhungni buma bwphachong hwnkhe kaisa press conference khe samani je Jeshwel Debbarma bongni bwswjwla bai tui tukuna thangwi se pukhiri kwlwgwi thwiyo hwnwi amo bai Jeshwel Debbarma ni nukhungni buma bwphachong tebo kha khamlaijak borok saka bongni bwswla twio kwlwkhe thwiya bwtharjago hwnwi amsukse twio kwlwgwi thango hwnkhe puilao tamo saya hwnwi borok koksilsamung rwkha tai ayang thanao Jeshwel ni buma bwphachong FIR khaimani pore phano police rokni phajingtwi saktharwi cheri naijakya hwnwi borok sawi khna rwkha nangkha khe borok tebo choba kotoro nokholnani hini bo sai khna rwkha Jitestra FIR khaimani tak sukjora kun phana tak phana khoroksa romjakya norok FIR khaimala khorok busungni mungwi khajak जों FIR khaimake जोङो abo emne hostel development hostel ni sohano khajak जों gai ucharai ni khajak motamoti gai tabuk sukjora busukjora ago khan norok ni abo je FIR khaimani tini sukjora to kuna gui aban जों ma phalika dol khlailai kunu action na jai bagi जों tin phake borok sawa truk nai tongo khana जों norok phai tongo akok saira to borok asas khaira suno borok kuno salrok khawjar omsungni din bisingo romnai omsuk salni bisingo जों naharnai am hairok na borok abde kuno saya Hinkai chung paithago amsungno sanai police rok o mamla no kahamka chatugui nanani wngthu jodi no Jeshwel Debbarma bwtharjak tongkai bini doshi no sasti rwnani wngthu tamoni hingkai Tripura o kwbangma borok mutunya thwiyo kwthwi mangkwthwi mano kintu sastini rupe bono bwthanai doshi sabo amo romjakya rok chung nungo hingkai khoroksa buma bwkhani sajwla thwi thangka bongni sajwla jodi no bwtharjak tongkhai borok bongni sajwlani doshi no sasti rwnani wngthu amono chungbo kauyo।